Ya Xizir, Mama Xatune derime, Erzungu. Mama Xatun, dewa Tercan derime, dewa Yastığı vanê, verende îtka, verende îtka 18 çêyî bîyê. Îtka Tercan Mama Xatuna 30 kîlometre dûr bîyo. Îtka sarê îtka verende mal gay kero yê. Îtka aynı zamanda qonax pê ma de esto. Vono ana kaleka qonax de Memê Îlas îşte ame kiştene, tarîyê ma. Doğru tarîyê ma, yanlış doğru ma. Ma vake Memê îtka ma. Na qonax 1959 de viraşto. Na îtka tayê tal mendo, 1994 de dew ke kerde tal, îtka zerar dîyo, kerde tal. Peynî de anca peyser ame. Ma vake îtka banîme, tarîyê ma o, kulturê ma o. Yastığı ra von porine ra selam, hürmet olsun. Dewe de anceme, kamera bira Hesen esto. Namê tu çik o? Gülzar a. Kotî yena, çik o tu dest de? Çê lazê xo ra yon. Başna am dest de, başna îşte makna şita. Ha. Doman, çoluk çocuk estê? Pêrek estê. Ya. Wes lewna tu dest a. Estağfurullah, estağfurullah. Ponc çeneke. Maşallah. Von geçim çitur kenê, se kenê? Çok şükür, xo rê geçim ama çok şükür. Ne are fetelneme, xo rê geçim beno. Yani kötü yani nîyo. Ya, çok şükür. Naxir esto, mal esto? Naxir esto. Ya. Bir termangê ma estê. Mal hurdî çin o. Rozê Xizirî, rozê ceme, mîyazû pozeme, qurbanû keme, some jarû. Ya. Hên keme îşte. Gaxan de se kenê sima, gaxan de? Gaxan de se keme ke gaxan de? Gaxan de kal gaxan kay kenê, doman fetelînê sonê dewû. Ya. Na otomal Mart de se kerdêne? Mîyaz pozenê, qurbanê kenê, rozû cênê. Mart de nîyo ke? Mart de. Ya. 9 Mart de. 9 Mart de. Ya, sonê mezelû. Sonê mezelû. Ya. Ya usar ya payîz sonê mezelû ya kî? Payîz, payîz xêr merdû danê sonê mezelû. Ya. Xêr merdû ke da venga der cîranû danê, mordem. Venga der cîran danê. Peki zengin çi çax danê mezelû ro? Zenginî kî gulan danê purê. Serre ravêro var, bivar. Ya, ya, serre ke bî tamam zengin danê purê. Ya. To verende, to a kincî pul kerdêne, pantolî, gomlegî. Zaf kincî pul kerdêne. Viraştêne, qazax viraştêne. Kaşkan, pirç ra. Derdêne nika tu musnenê. Ya. Mi zaf kincî pul kerdê, zaf pantol pul kerdêne. Puç ma viraştê, reştî ki reştê. Ama hîrê mîrê ma nêviraştê. Nêviraştê, ne? Ya. O kar kerd, no kar, o hîrê mîrê ma nêviraştê. Tay na van, çok sağ ol, pêrine selam van. Lazanê xo rê, çênanê xo rê, cîranû rê. Zaf zaf selam rusno. Wes war be. Sağ ol. Merhaba. Merhabalar. İsminiz? Hasan. Hasan bira, sen burada dayıların var değil mi? He, burada dayılarım var. Evet. Sizin köy neresi? Bizim köy Yollar Üstü abi. Yollar Üstü. Kargın'a mı yakın, Mercan'a mı? Kargın'a yakın abi. Kargın'a yakın. 5 kilometre var arasında. Kargın'a 5 kilometre. Ne iş yapıyorsun? Ne ediyorsun? Vallahi bir iş yapmıyorum. Liseyi bitirdim işte. Sınavlara girdim, kaybettim. Evet. Boş bir şey. Yine hazırlanacak mısın sınavlara? Vallahi düşünmüyorum abi hazırlanmayı. Ne yapacaksın peki? Vallahi boş boş duracağız işte. Ha. Peki, burası çok güzel. Bak, bir tarafta kar var, bahar var, bir tarafta kış var, yeşillik var. Bahar geldi buralara. Güzel, güzel abi buralar. Evet. Sizin köyde herhangi bir problem var mı, sıkıntı var mı? Bizim köyde herhangi bir problem yok abi. Neyi var, neyi yok köyün? Vallahi abi, bizim köy karışık. Karışık. Alevi, Sünni karışıklar. Evet. Herhangi bir problem yok ama kendi aralarında. Herhangi bir problem yok abi. Aslında böyle bir problem yok ama yaratıyorlar işte bazıları. Kışkırtmaya çalışıyorlar. Yoksa halkta bir problem yok. Alevi, Sünni diye bir ayrım yok halkta. Yani halkta böyle bir problem. Doğrudur abi. Kışkırtmaya çalışıyorlar da. Peki orada cami var, biliyorum orada. Çünkü oradan geçiyoruz biz. Cemevi var mı orada? Yok abi cemevi. Cemevi yok değil mi? Yok. Bu yaz taziye evi yapmayı düşünüyorlar. Evet. İşte para mara topladılar. Ha. Bu yaz yapacaklar işte. Evet. Bir şey söylüyor musun? Seyredenlere selam söyle bari. Buradan herkese selam yolluyorum. Akrabalara, eşe, dosta. Çok teşekkür ederim. Evet, sağ olun. Ya Xizir, ya Kalo Sipî, ya Duzgin. Ma bi xêr. Xêr be selamet. Sima xêr amê. Çitur a? Tu wes be, sima çitur ê, se kenê? Ti kam a, îtka kotî yo, çê kam vanê sima ra, ma ra tenê qesey. Ma ra Çê Axa Murt vanê. Ma Qeregol amayme naza. Kalkê ma pîl naza hêrno, amo naza kerdo şên. Wera dime yawas yawas milet amo, Tam bî 18 çêy. 94 de na dew ke vêsna kerd tal, o zaman milet bar kerd. Heya, milet bar kerd, her kes şî. Ma mendîme, 94 de ma berîme kerdîme zerre sar biray. Çiqasê mend, çiqasê mend zerre de sima? Ma 10 rozî îşkence de mendîme, 7 asmî Erzurum cezaevî de mendîme. Çira? Terör dolayında. Ma şikayet kerdîme. Yardım, yataklık. Ya, ma şikayet kerdîme, işte, yardım danê terörîstu. Halbuki çîyêk ma de çinê bî. Ma işte şîme, cezaevî de mendîme. Naza ma işte, işte ma, nazarek ma, çê ma vurna ra ber başka dewe, Qıslaxî vanê nacer. Ber Qıslaxî de, 7 serrik ma Qıslaxî de mendîme. İşte ma yavaş yavaş tenê bî serbest, ma unca amayme dewa xo. Na qonax 1959 de viraşto, doğru ya? Doğru ya. Kam viraşt na qonax? Na qonax, axa û bonê ma riznay, zorna hurêna bonanê ma de bon viraştî. Tabî na Çalaku axay 38 de sürgün kerdî. Şêna ora başka ca ra, nê ke ileri gelen dîna estê, pêro sürgün kerdî. Peyser ameyî. 1947 de af vecayî bî. O zaman peyser ameyî. Heya. Eke amey, verende amey tika şî Şêna o? Nê, verende keş dewa xo, şî kamcî dewe keş dewa xo nêverday. Ama dewa ma. Bonê ma o zaman bonê kan bî. Kanê verên bî. Nîka amay, keş dewa xo nêverday, amay dewa ma. Muxtarê dewa ma o zaman ci ra vano ke, apê mi ra vano. Vano ke bêrê çê sima de hîrê roj manenê, Şênexu ra astor yenê, sonê Şênexu. Naza çar asm çê ma ser o manenê. Kalkê ma o pîlik mireno, lazê apê xo kî mirenê, jû lazê apê xo kî maneno, o kî zavalî beno. Pîyê mi kî o zaman cahil beno. Naza çar asm ke çê ma ser o manenê, vanê sima na bonuna vejî, na bonu kî ma kî naza maneme. Qirim esto, savaş esto. Key ke savaş mavaş qedîya, ma bar keme some, unca tekneme some Şênexu ca xo. Hîn manenê. Na ra dest kerd milkê ma. Hîn, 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 o 20 serrek ma mahkeme derime. Mahkeme derime ma. Von cêr, sima Îvkanê yok Çarekanê? Ma. Yanî Îvku ve Çareku ra jû, jû nîyê? Hayır. Çareku bas kerî, Îvku bas kerî. Ma Îvkanîme. Çê Alîyê Mirzalî, çê Îbrahîmê Fade, Xizirê Gewrike, ma nîya pêro mordemê jûbînî, jûbîna yaxinîme. Ma Çareku nîme, Çareku başka aşiret ama başka aşiret. Tayê kî vanê Îvku ve Çareku ra jû yê, cok na pers kon. Hayır, jû nîyê. Von na cêr Çanaxçî esta, a Çanaxçî aynı zamanda dewa Mem Îlyasî ya, Mem Îlyas Sawliz bîyo. Ama nika dewe de kes çin o, bano porozîye pak a. Qe temelê bano bile çin o. He, uza yê Mehmet Îlyasî, Mehmet Îlyasî çutir a dewe menda. Zama Heyder Beg bî. Heyder Beg mireno, uza hawt tenî tapîyê xo vecay. Mehmet Îlyasî rê mend. Mehmet Îlyas ke naza ama kiştene, na dewa ma de. Tam ayta ke ama kiştene. O, uzka tapî îne mendî, uzka mendî. Eya, o, uza nika yê Sawlyan o. İsmet Bey, nika İsmet Bey qarşê ci beno. Tornê Mehmet Îlyasî. Ya, Çanaxçî yê dînan a nika. Soyadî nî Çanaxçî yo. Ya, soy ismi yok. Tayîne. Çanaxçî yo. Ya. Von tabî to ma rê qese ke vake, Mem Îlyas aytka ame kiştene. Tabî Mem Îlyas ora verî kî qewxa Heyder Bey ve Xelîl Bey de, Xelîl Bey yeno kiştene, o Çarekiz bîyo. Misayîb bîyo aynı zamanda. Misayîb bîyo. Mem Îlyas lewe de miletik bîyo, sola Koleke de îna nika ame kiştene, Xelîl Bey. Xelîl Bey zaf xurt bîyo, milet pêro hên vano. Ora dime kî Mem Îlyas Xelîl Bey kişto. Mem Îlyas kî îtka do kiştene. Mem Îlyas kotî amo kiştene? Çutir amo îtka? Çutir îtka kişto? Mehmet Îlyasî na bovera Kumbelo vanê. Sono Kumbelo. Î qola ke ama, Mem Îlyas bikise şî ewk, şî Kumbelo. Kumbel de pers koto vato Mehmet Axa kotî yo, vato şîyo Yastuxe. Î uza ra yenê, ana pey de murîye bena, lê murîye de, binê murîye de vindenê. Mehmet Îlyas soz urzeno ra, Xizmetkar destek îbriq beno. Xablêk Mehmet Elî Aş erzeno na omizê xo, sono tufalet. Mehmet Elî Aş seke nîne vîneno, zaneno ke mi kişeno da. Ma orte de misayîbê o esto, kewrayê o esto. Kewrayêne esta. Orte îyê ke ame, uzka me Meylas Bîksê. Îyê ke ame, Sewşena Rayber Elar de vanê. Arêz bîyo. Arêz beno, kewra Mehmet Elî Aş beno. Mehmet Elî Aş xizmetkar xo ra vano ke lazim so mi rê xavlî bîya. O xizmetkar vano ke axa, xavlî hawa omizê to ser o. Sîyasî qesey keno, yanî mi rê so tufang bîya, yanamiş nêkerdo. Sono tufale, tufale ra ke vecîno, îlk zor de yenê, jû xoş pêş kenê, nazar anîya yenê ayta, ana senge seke vîyarnenê. Mehmet Elî Aş vano, buyur kewra, şime zerre, vato nê kewra, ti ma ra ravêr so. Fîna ra xo ver, ayta nanê pira kişenê. Ayta nanê pira. Tam ayta, ayta. Ana cawo ke ma niştîme ro, aytka, aytka. Ayta, ayta dano. Cawo ke ma niştîme ro, aytka. Mahmud, o zaman çê Mahmud Sarê naza lê ma de beno. Ya. Dereza dînan o. O jû ke kuza sono vano Mehmet Axa kişt, a jûyê kerde nanê linga dî ra. Kalikê mi kî wereza çê Lewendî yo. Deşte ra, Sewlanê. Sewlî de çê Mehmet Alî Lewendî esto ya. Amika dî, pîrika kalikê, ma kalikê min a. Îşte naza ke kişenê na dere ro sanenê zu, Baxro ro sonê. Kişenê. Ya. Peki mezela Mehmet Axa kot ra? Valla yanî ez a nêzon. Mezelê nêzon. Peki uyo ke Mehmet Îlyas kişeno, 1915, 16 de Rus yenê. Hatan Pilemorîye, Şenaxo, hatan Sevdîn sonê Rus yenê. Qona bar kenê Şenaxo ra, benê Merkîs, benê hetê Balixî. Ora dime kî tabî vano wa o dan to, Mustafa Beg vano înan ke. He, Mustafa Beg dan kişen. Vano wa o dan to, vano vêve, wa bide vêve bikeme, vano her bo. Tayik vanê hetê Sevdîn de kî o kişto, o do kiştene. O hetê Sevdîn nika di arkadaş arêzê ke ame naza Mehmet Îlyas nêkişto. Ya. Lak beno alçax, axo buro peyra nano mîyane ra kişeno. Ya, î kî benê hetê Sevdî de danê kiştene. Ya. Nika no tarîyê ma o, baqil yê ma, xêxik yê ma yê. Rind ke yê ma o, xirabinik yê ma o, no tarîyê ma o, ama ma aye vazme, tabî, gerek ma tarîyo kî almiş keme, ya bimusime, qesey bikeme. Bêbextê ma de kî bîya, pêrune de kî bîya, ortalıqê Dêrsim de kî bîya, îtka o kî bîya, o zaman de bêbextêne kî bîya, çêrêne kî bîya, rindêne kî bîya. Ê nika verende kam ke tufang rind eşt, nîşanê xo duzgin bî, new destêne guretêne lê xo zulm kerdêne. Yanî sade Çarekuk nêbî. Her kes, her aşîret. Bêbextû bîya, yanî jû Çarekuk de nê yanî. Nê, yanî her aşîrete de o bêbextên bîya, o zulm bîyo. Evet. Yanî sade jû aşîrete nîya, bütün aşîretên bîyê. Ê aşîretû se kerd? Qex ben kerd, jûn îxbar kerd, ew kerd, se kerd, sonu ne oldu? Pêro qir kerd, ê şî uza. Halen halen xona uza. Bon, peki İsmail Ka, mahkeme de nêne gore? Xora ma mahkeme der be. Bêro gore, ortê ki pîrê sima çinê, rayverê sima çinê. Waxto verên bînê pîrê sima bî, rayverê sima bî, ileri gelen bî, sima pî û kalkanê sima mislet kerdo, jû ke dêne pêro ardêne gore. Îşê sima mahkeme de çik o? Bêro gore. Kirmancîya ma nîya. Se bîyo sima rê? Ama yine ez xaptane. Verende yine venga mi da ez berdane. Ma qesey kerd, amayme were, her çî qedena. Unca yine mi rê tuzak kurmuş kerde. Yanî her çî ma qedena, unca dîne ra vêca. Nika kî gino qanun o. Tapîyê mi estê. Vergî kadîyê mi estê. 150 sene ziletê mi esto. O qanun bilir. Tapîyê vergî qedîyo esto çin o? Çin o, tapîyê xo çin o. Kaç kena, kaç kena tapîyê xo bivînîme, ci rê sadê bidene. Ya. Ana cor na koy, namê na koy çik o, çik o? Na, namê na koy, koy Yastığı vanê. Ya, na boverî kî qarşîyê ma Kele wa. Kele wa. Ya. Kale, kela bîya, nîyo? Ya, ya, kaledir, he, kale. Waxto verêna bîya, nîyo? Waxto verên de kale bîya. Mağara çi tede esto, çin o? Mağara, heykel, resmî to çin? Hîn çinê, xunde ke duvarê kale belî. Belî, ya, ya, saba şêrî îşte, xunde ke ewkê. Verênde na îtka o Ermenî kî yaşamış bî. Naza xora ca Ermenîyan o. Yanî ca Müslümanî nîyo. Naza pêro Ermenîyan o. Tayê cawo Ermenîyan o vana, nîyo? Ya na pêro Ermenîyan o. Na boverî kî qa birr esto. Uza kî pêro kilîseyê pak Ermenîyan ê. Uza pêro Ermenîyan ê. Yanî pêro naza komple pêro Ermenî, Avrank, Mavrank pêro Ermenîyan o. Oğul verende kî kilîse esta. Uza nîyo zor rind. Esta, esta. Çanakçe de esto. Axatirê de esto, cêrê Çanakçe Axatirê esta. Kilîsê xo hona pawro. Peki, bon, sima geçim çitur kenê tika, se kenê? Geçim ya, na çaroku poro kî axay nîyê, ev koy tabî, feqîro kî estê, durumo yek rindê kî estê. Nika her aşîre zengînê xo kî esto, feqîrê xo kî esto. Ma kî ayta îşte mal mul de, reşberîye de, î geçim xo keme. Tabî ma na hetê Pilemorîye, Çayirli, Tercan, hetê Çetinay, tika o fetelîme suka cexî filan. Kam kî some do, kamcî do, tabî arazî yê çaroku esto, milet ma ra vo. Ma hîn navame, ma şîme Şenawo kî ant, milet vatêne Şenawo dowa çarekan a, ma şîme uza kî ant, kesik çinê bî. Ma hîn navame, yanî bêrê, sima kî tarîxo qesey bikerê, her kes sewano şêro vazo, sima kî muhakkak nînûk tayê çî rind kerdo, xirabên bîya ama rindêk bîya ya tamî. O firseto ke acaba ün de bî, ma de bîne, ma zê dûno acaba kerdêne, nêkerdêne, a kî yanî belî nîya yanî tam, yanî Heq zano yanî tam. Ma van bêrê ek tarîxo qesey bikerê. Tarîxê ma o, aynî îtîqatê ma o, zanê ma o, miletê ma o. Bêrê ma, bêrê tele o qesey bikeme yanî tam. Ek bêrê tarîxo qesey bikerê. Heqa aşîre de, heqa beylîyo de qesey bikerê yanî tam. Nika çaroku baqil însan ê. Ha, doğru ya. Çaroku baqil ê. 10 tenî cênê lê xo, 300 tenê beno kölê ci rê. Çaroku baqil ê, çaroku aqilê xo ra îs kenê. Çaroku aqilê xo ra ben axa, axa. Aqilê xo ra zulm kenê. Aqilê xo ra hereket kenê, aqilê xo ra îş kenê. Ha, nika ma çikme, pêro tersano vera, vera ame lê axa o. Axa sene miret. Axa vazo so bikise kiseno. Axa so vano talan ke, talan keno. Ez ke meşêrî. Axa nêsono talan nêkeno, axa nêsono nêkiseno. Ez talan kon, ez kison. Axa sîstem rê qazanç keno. Ama wextê Cumhuriyet ra ver na toprağı, uzka wextê Osmanlı de nîno beylerin kerda, Heyder Bey, Dolmabahçe de vanê, ewke wasto, arma wasta, vato Kürdistan Beylerbeyi, azan Heyder Beyî, Osmanlı adına, yanî devlete îtka înû yönetmiş kerdo. Bey bî, axay bî, çike vato, zê dûnû bîyo ya ta. Ma nika devlete ke poşta mi de bo, ez kî axanênî kon. Ha, işte ya. Devlete nika mordemî bêro kiştene. Sona savcı. Yena tersanê xo ra bidin. O bînî ke be şüphe, herkes dest paya xo girêdînê. Ama na zaman bu. Cumhurbaşkanı dano mahkeme, heqa xo aramış keno. Valla o zamano verên de milka dana xirabin o. Qayt ke zanê ma hona yasak o, îtîqatê ma yasak o, kimliğa ma yasak a. Qayt ke mektebe de dersa Alevî, domana Alevî dersa Sunî danê ci. Yanî nika zana rind o ya tam. Anca merhamet, wextê çaroku de, wextê pîranê ma de, wextê aşîrû de, anca merhamet, vicdan, ya tayîne de ki çinê bî, tayîne de ki bî ama. Ema pekî ewro Sûrîya, Sûrîya to esta ne? Ti Sûrîya xo zerre ra Ena îtka dewa da ma dîna. Çê sima çê kam vatêne? Çê pîyê mi ra çê Musaya Qitliq vatêne. Namê pîyê mi Mehmet Alî, namê maa mi Fadîma wa. Ya. Birayê xo rê vajî. Ma na dewe de, ez na dewe de bîya, na dewe de no yaşlamış bîyane. Qonax de verên de zaf gelen gideno bîyo. Bî. Bîyo, ne? Kam amêne, pîr amêne, rayver amêne, mislet kerdêne. Pîr rayverî kî amêne. Yel qom amêne. Miletî kî amêne, yel qomî kî amêne, wextê dîne de devamlî amêne şîyêne. Valî amêne, valî amêne, qaymeqam amêne, zaf amêne. Amêne. Amêne, ne? Her kes zano îtka Yasû, değil mi? Her kes zano, her kes zano. Dinya zanena. Waxto ke î axayî bi, waxto ke dîne dest bi, her kesî ke her çî dîne zaneno yanî mesela. Kamcî axayî dest bi îtka? Çê Alişan Bey. Çê Alişan Bey, ne? Ya. Alişan Bey. Esas cayê çê Alişan Bey yo? Nê, ca, ca mo. Cayê. Evet, ca, ca mo. Verende kalka na moluk naza karışên. Ca, ca, çê Axa Murtî yo. Waxto ke Şenaxu ra ame, naza bonê ma xiravey bî. Ame ser. Şenaxu ra verende sürgün şîye. Şîye, sürgün şîye, tekrar cêr ra ame. Peyser ame, vatê mordem ma. Peyser cêr ra ame ke şêrê Şenaxu ame, çênîne ser o mendî. Ya. Hîrê çar azm ke naza maneno, bonê xiravey estê, bona nî mormeku vezenê, na cêr kenê bonu, hurda na bonan dîna xiravu sökmüş kenê, na qonax virazenê. Ya. Ha. Na qonax virazenê, na ca, ca na mormekan o. 150 sene o ke nî naza yaşamış benê. O zaman nika verende kamcî xanime bîye? Namê dîne? Xanime mesela ma, pasebek ma Alişan Bey xanima pîle bîye. Namê çik bî? Namê xo çik bî qida? Şerbanê bîye. Şerbanê. Şerbanê. Ha, namê xanima pîle Şerbanê bî. Ondan sonra Alişan Beg bî. Cênîya xo namê xo Hüsniye Xanime bîye. Ya. Lazê xo Lütfü Beg, çêna xo, layako bîn Mistefa. Ya. Çênekê xo Lütfiya, Pakize, Naciya. Î Alişan Begî. Yê pasebek di çênekê, jûyê Pêrane, jûyê Mexbula wa. Ha, cênika xo kî Sawlize bî, anca çê, taxmîna çê Hüsnü Bey ra bî, nêbî? Çê Memê Îlaş. Çê Memê Îlaş ra bî. Ha, çê Memê Îlaş ra bî. O zaman zaf gelen giden bî, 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 amên şîn, evet, gelen giden bî. Nika sima mahkeme der ê, yok mu? Mahkeme der ê. Ma bir misletê sima bikeme. Ma misletê ma. Sarê Kirmancîye de pîlê ma, murşîdê ma top keme. Ana îtka cemat bikeme. Misletê ma bikerê, ma qebul keme, îlk ke jê ma qebul kenê, nîya jê. Zaf nêzame, tarî yazılı, tarî ma çin o. Tamam. İşte çin o, îlk ke. Pîlê ma bêrê Heq burası bak. Îlk ke jê ma qebul kenê, ma qebul kenîme. Tabii ama. Ha, ma qebul kenîme. Bêrê were. Xiravên lazim ya, kam beno bo yanî? Nê, ma xiravên nêwazeme. Ma xiravên nêwazeme. Waxto ke pîya kewte mahkeme, mormek tey ama were, va ke bêrîme were, yîne qebul nêkeme. Mormek yîne tuzak kurmuş kerde. Yîne veng am da, bêrîme were, ma amayme were. Ma qebul kerd. Şartê xo va, şartê ke ma pêro pîyê na layek ama mi ra va, pîyê na layek, to laz xalka na mormekê min ama va ke veyvî mijdana mi bide mi, na ame mazale de ame kefiş, xevera to bu amay were. Ma kî ayta verê çêrê xo ser, ma va darin ke laz xalka ame were. Na va nî mormekê mi ra va ke ti urze ra bî Erzingan. Çi şekil ti no berd nêzano nêşî. Nê, ez bak, to rê telefon keme. Ha. Jû ke meyman kame, ana, îtka cun bî kot, îtka baxçe bî kot, îtka niştene ro. Îtka niştene ro, azek niştene ro. Na kaleke de niştene ro. Evet, uzak niştene ro. Ha. Peki xizmekarê xo bî? Xizmekarê xo bî, carîyê xo bî, bî. Tenê bî. Silxet bî, nun pêzê xo ayrî bî, yê malgay ayrî bî. Zerre de xizmete kerdin ayrî bî, bî. Erzurum Qort ra mal amene. Evet. Erzurum. Peki bon, lewe de mordem bî, mordemê Sîlalî. Yanî, îno qorma, qorma dînî, qorma dînî. Qorma xo bî, qorma xo bî, bî, bî. Ama eskera sîla nêguretene, dizdî guretene yanî. Dizdî bî, sîla, sîla xo bî, sîla xo bî, cemxane xo bî. Tamam, bey, bey, o wextê Osman Bey de, o wextê Osmanlı de beyler işte, 365 dew, mezrawi bî yanî. Ti vana qal axa o mekeme, axay. Yok, men nema. Ero kosî pê. Ma ke yanî pê îtka nîyê. Keşke îtka bêne ma rojtene bir qesey bikerine bîya. Bo nî axay bîya, nî axay jû dewletî bîye. Nika ke însan doğru qesey bike, Van peki, îtîqat çitur o îtka? Verende çitur bî? Verende bavay pîr amene îtka, cem cemat bîyene. Rayver amene, cem cemat bîyene. Çê pîyê ma na cêr na bon de niştene ro. Çê pîyê mi cem cemat kerde, mi dayma tey dîyê. Ez be na mormekê xo ra bîme cem, ma çê xo de cemat kerde, ma dîyê. Pîr rayver amene, a şu an nînê, nika nînê. Da. Nika verende, nika cem evi de cem girêdanê, verende cem cemat girêdanê, nika baş kero, değiş kerdo îtîqatê ma. Zan. Ma değiş kerdo tabî, cem evi uza ayrî, yê ma ayrî. Yê ma verende çê ta, ma ne qada ki televîzyon de vindem yînê şêr keme, jê cemanê ma verênû nî. Îtîqat bî, misayivên bî, kewrayên bî. Qerar bî, misayivên bî, mesela ma tutur. Keramete bîye. Keramete bîye. Çê ma de vetene, ana veta, rayverê ma keramete veta, ma keramete dîya. Ana, nama ana çik bî? Ana Mîtî ra vanê. Ana Mîtî nîyo ke? He, ana Mîtî. Ay keramete veta. A, keramete vet çê ma de. Kuresize bî, nîyo ke? Kuresiz a. Ana Mîtî qayt ke, ma vame bira qayt ke, aney posto rose, ek ma, ek anay, ek posto rose, bavay şit ke posto nêseno, ek posto rose, ya, tek jû Heq o, jû kaînat de yaratiliş de Heq jû tek o, jû tek çin o ya. Ya, ya, Xizir tek o, evet, doğru. Doğru, Xizir tek o. Xizir tek o bira. Peki roz ke vecînê venga Heq danê sima? Vengê Heq dame, halen kî vame, sodir seke urno ra Mihemed erzeno xo rê duyay keme. Vone Heq o, nî Heq ma ra dûr bi, ma seve dewa nêkerê. Qusir çêverê ma mekerê, can weşîye bidê, axirê ma xêr biyarê, zaf rê mi vile raşt kerê. Hên von, se vajî? Haştîyen bêro, birayên bêro, kes memiro, ma kes memiro. Pîyornene kî vanê. Aile. Ama haştîyen bêro, barış bêro. Evet, evet. Î zaten her roz wazenîme. Ay vaxto ke o televîzyonê kiştenî ma edne bervenî, ma tey berveme. Kam beno bivo? Barışî kam beno bivo? İsterse Türk, ha, însan însan o. Ma pêro kî jûme. He, sivîl bo, asker bo, polîs bo, vallahi billahi kî ma kî ci rê bervenîme. Zafî kî üzülmüş beme. Ma kî vame barış bo, ma kî vame vindero. Ma kî vame yazık günah, analar ağlamasın, çocuklar yetim kalmasın. Ma kî vame. Ama zana ma kî îtîqatê ma serbest kerê yanî. Ma serbest kerê, ma kî rajîme serbest kerê. Ha, pede vejîye ma, pede vejîye înşallah beno. Înşallah beno. Peki, peki, wes war bê. Hozatî pers kena Xarpêt ra yeno, çi pers kena bira Dêrsimo kano, çi pers kena bira Dêrsimo kano. Namê ma Seyîd Riza, Alîşêr Saxan o, koyê Muzir ser o cem girêdano, serba welatê xo canê xo dano. Namê ma Seyîd Riza, Alîşêr Saxan o, koyê Muzir ser o cem girêdano, serba welatê xo canê xo dano. Mal melamî yaxme kerdo talano, ray welax gurete sorgo suwalo, ray welax gurete sorgo suwalo. Qanunê nîzamê zalmo giran o, çi pers kena bira derdo giran o, çi pers kena bira derdo giran o. Namê ma Seyîd Riza, Alîşêr Saxan o, koyê Muzir ser o cem girêdano, serba welatê xo canê xo dano. Hozatî pers kena Xarpêt ra yeno, çi pers kena bira Dêrsimo kano, çi pers kena bira Dêrsimo kano. Ma vaze ke zonê xo vîndî beno, zonê ma de canê royê ma esto, zonê ma de cano royê ma esto. Namê ma Seyîd Riza, Alîşêr Saxan o, koyê Muzir ser o cem girêdano, serba welatê xo canê xo dano. Namê ma Seyîd Riza, Alîşêr Saxan o, koyê Muzir ser o cem girêdano, serba welatê xo canê xo dano. Hoş geldiniz. Zana ma nêzana? Biliyorum, çok çeviremiyorum. Ya, becer nêkon. Namê to çik o? Bahar. Na dewe ra wa? Yok, Aydın'dan gelin geldim. Aydın. Ama esas dewa pî, dewa çê pîyê to îtka wa, nîyo? Hı hı, burası. Ya. Îtka cênî rê, çênekû rê îtka zor o, zor nîyo? Alıştın mı zor gelmiyor. He. Hı hı. Komşu var mı burada? Burada kimse yok. Tekiz biz. İşte biraz öyle bir problem var burada. Keşke komşular olsaydı. Birkaç tane olsaydı iyi olurdu ama. Valla biz bazı köylere gidiyoruz, dört tane ev var, dört de birbirine konuşmuyor, kavga ediyor. Şehirlerde herkesle komşuluk yapıyorlar, burada birbirine komşuluk yapmıyorlar. Bizim milletimizin bazı yerlerde huyu da böyle, ben bunu da söyleyeyim yani. Evet, evet, doğru. Birbirini çekemiyorlar. Evet. Hı hı. Kavga diyor, böyle tek daha iyi. Ama komşu iyidir ha. Komşu komşunun ateşine, külüne muhtaç kalır. İyi komşu iyidir. İyi komşu iyidir. Evet. Ama iyi olmadı mı da olmuyor. Buranın çok güzel doğası var, manzarası. Evet, güzel, köyümüz güzel. Evet. Bir kızın mı var? İki oğlum var, bir kızım var. Onlar, çocuklar okulda. Oğullarım okuldalar. Okulda değil mi? Evet. Okuldalar. Bir şey söylüyor musun bizi seyredenlere? Herkese buradan selam yolluyorum. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Ma ve xêr dî, xêrli bo, bereketli bo. Ama sar çimanê mi ser ama, Heq cano weşik sima do, her daîm bêrê ma nîya xo rê qaya sima keme, sima bivênîme. Yê mi xunde domanê mi estê, bê îsê, bê kare, ewre gene çêneka mi wazenê, mi na qeperme kerdo ci seweta veyve çira. Ha. Yine çêneke wazenê, çik o? Ya, çêneke wazenê ewre yenî. Ya, kotî ra yê? Çaylîye ra yê. Çaylîye. Heya, Çaylîye ra yên çêneke wazenî. Yê mi kî layik zaf ê, pîyê xo kî merdo, îş çin o, ca nêşkînê bigurîyê, pîyoro genc ê, pîyoro xort ê. Ha. Na qeperme çitur pozenê? Na qeperme îşte sare birneme, rinde keme tê zerre, na kî sole keme, keme zerrê ley girîno. Ya. Zerrê ley de girîno, na kî îşte vezeme. Ya. Vezeme mêmana xo rê name ro, veyve çî rê name ro, wenê teknenê sonê. Na servika goştî kî? Servika goştî kî bulgur pozeme. Bulgur pozeme. Heya, bulgur pozeme, keme qavû pê nimûn weme. Ya. Ha, îşte hên. Tekrar Heq cano wes sima dero. Heq pa sima artmîs kero. Wes war be, Heq kede qomê ma medo, xêrli bo. Allah razî bo. De bîje, ne, goşt nika kena kusxane. Kon zerrê ley bigîro. Ha, kon zerrê ley. Namê mi Baran o. Namê pîyê tu çik o? Welî yo. Namê maa tu çik o? Emel. Namê pîrika tu çik o? Roza. Namê kalik çik o, kalik? Hesen. Sima çand birayê? Wa to esta, birayê to esto? He. Namê dinu çik o? Yok. Birayê tu çin o? Esto. Namê o çik o? Xete Beydi. Hewo. Hala ci kilam ma ra vaz. Kilam, zana ma vaz. Kilam. Çêleka Tercan vaz. Çêleka Tercan, çêleka Tercan. Payîza ma wasta, usara ma berde. Allah Allah. Tira az gibi bana. Nîme tarî dirme, dewa tarî dirme, nika Îngilas de kenê, wa biray ra, yanî nîşan asto, ma kî tey tenê bancîme. Adetê ma, torê ma. No, înam ke Îngilas de nîşan kenê. Nika nîşan kenê belkî, layik û çêneka êno ke. Ya nîşan takmış keme. Doman jübîn ra hes kerdo. Usul Alevî de ame waşte îşte. Emrê Heq ra waşta. Emrê Heq ra waşto. Nika kî nîşan yüzügîye takmış keme. Xêrîye ser diz a surete beg vêve keme. Xêrli bo. Sağ olasın, teşekkür kon. Yani pîya ömür boyu mutlu benê. Zovî kî savacîme da. Nan, he. Sima kî ame xêr ame, Haq weşîye ci done. Înşallah xêr beno. Xizir sonuna kadar xêr kero. Yeniyor. Ben de bu taraftaki hangi parmağı, yüzük parmağın hangisi, onu takacağım. Parmağını uzat, dede taksın. Nika ez ke vajîme hata nika hona ewk takmış kerdo, zûr beno yanî. Ne ewk beno? Ne o bu ne? Nara tepîya înşallah. Na îso xêrli de devamlı bulunmuş beme, he. He. Bismillah, bismillah. Allah Muhammed ya Ali. Bismillah. Allah Muhammed ya Ali. Sen de ortada. He. Kesmiyormuş, kesmiyormuş. Kor o, nu meqes kor o bira. He. Nu meqes nêbirreno, nu meqes kor o. He, zûr. He, Allah hayırlı etsin. He, bismillah. Haq xêr kerone, ömür boyu mutlu bene. Haq keder esma diyorum. Rajî bo, Allah rajî bo. Nîşanê çêneka to yo. Tamam, Allah rajî bo. Heqî bojê sima bijero, sima ra vorno, vilê sima ra raşt kero. He. Hayırlı olsun. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Abi teşekkür ettim. Nişanınıza bulunduk. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Mutluluklar dileriz biz Sîwan olarak. Teşekkürler. Hayırlı olsun. Teşekkürler, sağ olun. Ömür boyu mutluluklar dileriz size. Bundan sonra örfümüzde, adetimizde, yolumuzda, ikrarımızda ayrılmamak kaydıyla. Çünkü Alevi erkanına göre diyor, bir yola talip olacaksın, iki eşine talip olacaksın, üç de pirine talip olacaksın. Hızır sizi ayırmasın birbirinize diyeyim. Amin. Amin abi. Teşekkürler. Amin. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Kotî ra wa? Ez Nazmîye ra, ma Kuresu. Erzingan însan o? Erzingan însan o. Erzingan değil mi? Aha. Ama îtka nîşan bî. Ta nîşan bî, na wayîrî, yanî hetê çêneke arkadaşê min ê. Aynı zamanda sağ olsun, veng da ma kî ameyme, ortada bulunmuş bîme. Tabii, bavay pîr amene, işte, tabii ki bulunmuş benê. Eke zewzey mılı birnenê, ora. Ha, ya, şu yani, nîyozo nêken, yanî, arkadaşê min diye ama tesadüf yanî. He. Tesadüf denk ama. Mesela, eke zewzey, ora ke nêzewzey, bava yanî, mılı birnenê. Tabii ya. Yanî inancê ma de, ora ke nêzewzey, bava yenê. Moro birnenê, dua danê ci. Nîyaro yê ma, ewkê ma nîyaro. Ra ma de vanê, virende ra rê îqrar danê raye. Zona rena danê, yanî hevala ho, kam de ke zewicîna, îqrar danê jumînî, jû kî îqrar danê pîrî. Tabii. Yanî jû nîyo yanî. Yanî ka ma de zewicîyayene aynı zamanda îqrar o. He. Yanî çünkü, he, yanî çünkü ma kewranî îqrarî dame ci, misayibînî îqrarî dame ci, zewicî kenîyo. He. Gerek kes kesî îhanet mekerine. Ömür boyu pîya bare kerine, pîya yoxluya xo, varluya xo, weşîya xo, nêweşîya xo pîya bare kerine gerek. Yanî çünkü misayibîna ma de hanîya yere her çî ortax o, ewko zewicîna ma kenîya. Eyvallah. Sağ ol. Peki, xêrli bo. Sağ olasın. Hak'tan razı olsun. Hetê layik de tama, îtka mislet. Tamane, to nika va ke gerek zu baba bêro îqrarên bidone. Tabii ki baba îqrar danê, baba yenê duay danê, münasiptir. Yalnız biz şimdi usulen geldik sadece, söz yüzüğü takmış keme. Nîşan yüzüğü. Ora tepîya, tabî ma kî baba o ame, dua dane ci, nîka birnenê, babay nîka birnenê. He. Nika sadece ma zu söz yüzüğü takmış kerdo. Emrê Heqî kî înqrar do ci, yanî înqrar, emrê Heq dekerna înqrar dano ci. Ma de kî usul no, buyurun. Xeyrli bo, Heq xeyrli kero. Sağ olasın, Allah razı olsun. Doktor razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun size. Genç tarafı, oğlan tarafı, kardeşimiz tarafı olarak geldiniz. Burada kız istediniz, nişanı yaptınız. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın, Allah razı olsun. Duygularınızı alabilir miyiz? Valla çok mutluyum. Benim daha ilk çocuğum, büyük tek oğlum. İki tane oğlum var da daha ilk, yani ilk oğlana veriyorum. Evet. Onun için sevinçliyim, neşeliyim, mutluyum. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Sağ olasın. Hızır yardımcı olsun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Ma xêr. Xêr bi selamet. Malê to bereket. Sağ ol, Allah razı olsun. Qayt orte çayır de çerîne. Yema xona yema qorî nêbî. Yema herey vorusona ya. Ecuk tê ço çayır may, kesî nû müdahale nêkero. Reyet vara. Zor vara. Zor vara, xona ko de vora esta. Yema na may ser de ma xona hîna çay may benê qorî. Sungik vejînî, ribeş vejînî. Sungik vejînî, ribeşik vejînî. Ama gulana ver nêvejînî. Gulana ver nêvejînî. 15 mayıs ve ara haziran vejînî. Vejînî, sungik estî, ribeşik estî, tar yabanik esto. Yolike esta. Vanê, yolike vanê. Ana bir savile esta. Savile esta, savile çiçek ha. Peki von, emek vezeno tika? Yani. Ancak xo îdare keme. Gerek şane lazım bu, yani yer, wayri. Valla ma naxir xo hîn bê şane dame kor, araca ma hîn geniş ret mi. İşte mal hurdî işte şane lazım. Naxir ret o, îta amnan îta ret o. Yani hetê mal la. Îtka sima jû çew, cîran çinê? Jû çew işte, o sıkıntı yok. Keşke cîran bibînê. Bibînê, nê mebînê. Tabii, tabii, bibînê. Cîran xêr bibînê. Ama bir telo, şimdi cîran nê keme. Cîrana dewe rindî bîya. Yani pîlê ma anlatmış kenê 10-15 çê ve rindî bî. Tabii, ta zerrek sıkıntı esto ta dewe de. Yani di çê ko de, yani gilan ko de îdare nêken xo. Jûbîn de qesey nêkenê. Jûbîn de qesey nêkenê, dane pêro kî heq me dûr bibên her çî keno xo ser. Tabii cîran rind rind o. Heq cîranê ma rê xêr bido. Yani ne olursa olsun yine cîran şart o. Tek nêbeno. Zimistan îta o açıdan zaf zor o. Tabii bine voro de yani teyna cîran çin o ki kam de qesey kena, çî beno, kam to yardım keno, o yandan sıkıntı yani. Cîran şart o. Bira ma haştên bêro, kes memiro, ma kes memiro bo. Haştên ke ame her çî beno rind, ortamîk beno rind. Doğru. Miletîk peyser yeno. Doğru, doğru, doğru. İnşallah, inşallah. Peki to vana, nê ke ma ser ken çî va, selam va, çî va. Ma sevaj nê ke ma nas ken, zira selam bo. Peki. Wes war be. Heq razî, sağ olasın. Ana mezelê ke ana serê Tumra, uzka, kometa, mezelê çê Mîrî, çê Alişan Beyî, yê ma de, yê mordemê dînanê, çar mezelê wa uzka. Mezelê dînanê, ma amê Yastığa, Yastığa ra pêrune selam hurmet rusneme. Yasixê dewa Tercanî ama ma xatuna jû programê bê telo, Kemal Hasan bira esto, wala zaf zahmet vîne, ma ya, qomê ma qe kes dest ma nêerzeno. Se bi nê ke durumo rind de yardim kerê. Na televîzyon, televîzyonê sima o, kanalê sima o, vengê sima o, îtîqatê sima o, zanê sima o. Nê ke diaspora yine selam hurmet rusno, usar ra mo, gilê ko ra wana vara esta. Hetê Tercan, Mama Xatun ra, porine ra selam hurmet.